にちは皆さん。お元気ですか? Hello, how are you? Today, vocabulary video number 47. I'm going to explain you about the difference between Buji, Bujina, Anzen, Anzenna, two na-adjectives. We can translate these words as safe, but there's a difference in nuances. They are quite similar, but we use in a different ways, so I'm going to explain you it. At first, I'm going to focus on this word, Anzen. Anzen, this is safe, and the opposite is 危険. 危険 is dangerous. This is na adjective. And 危ない also dangerous, but this is e adjective. Now I'm going to explain you the meaning of these kanjis. Anzen. At first, an, this comes from this one. Anshin. Anshin means to be relieved, to feel relieved. So this an comes here, an. And second kanji, zen, comes from zenbu. Zenbu means all, everything. So anzen means I feel totally relieved, safe, anzen. Anzen, there's no worry. Safety first. 安全第一。第一, number one. 第一, the first. So, the 安全第一, safety first. 安全第一 is used in the places where there are lots of dangers, hazards, such as construction sites and factories. Also in sports and outdoor activities, and traffic safety. In these places, the safety measures are really very important to prevent accidents or injuries. So this is why this word 安全第一 is used to emphasize or to remind you the safety for everybody there. Safe driving without any danger, 安全運転. You know, 運転します. This is the verb to drive. And only 運転, this is the noun, the driving. I keep in mind to drive safely, or I try to drive safely, to make it a habit, to make sure, to keep in mind, to try. 心がけます。心, this is heart. 心がけます。I try. 心がけます。心がける。安全運転を心がけています。安全運転を心がけています。Traffic safety. Traffic, 交通。So, traffic safety, 交通安全。交通安全。I pray for traffic safety. The verb to pray. 祈ります。This is group 1. So, 祈る。祈ります。交通安全を祈ります。交通安全を祈ります。Safety measures or security measures. 安全対策。安全対策。Wearing a seat belt is an important security measure. シートベルトをすること。シートベルトをすることは重要な安全対策です。シートベルトをすることは重要な安全対策です。High ground is safe even when a tsunami comes. 津波が来ても高い場所、高いところは安全です。津波が来ても高いところは安全です。After all of these examples, I think now you understand how to use this 安全. So 安全, this is safe without any danger. Now let's see the other word, Buji, also safe. At first, let's see kanji meaning to understand better. This kanji bu, we can also pronounce na from ない。ない。ありません。ない。
ない。It doesn't exist. And the second one, じ but this is こと。So, ないこと。It means that there's nothing. So, when we use 無事 as safe, it means nothing happened. Nothing bad happened. I'm gonna explain you 3 meanings of 無事。1番目、a peaceful state with nothing out of ordinary. 2番目、a state without negligence, without accidents, without injuries. 3番目、proceeding as planned, without any troubles or issues. This is not adjective, 無事な something, but we also use a lot in adverb. Then adverb な we must change to に。無事に。無事に we can translate as safe and sound or without any problems, without any troubles. I'm safe. Nothing bad happens to me. I'm okay. 私は無事です。私は無事です。But if I say 私は安全です、it sounds a little bit strange because it means I'm not dangerous. But instead we can say この場所は安全です。この場所は安全です。This place is safe. There was an earthquake, but everyone is safe. 地震がありました。地震がありましたが、みんな無事です。地震がありましたが、みんな無事です。地震があったけど、みんな無事だよ。安心してね。The surgery ended successfully without any problems. The surgery or operation as a noun, we say 手術。手術。and 手術します。This is a verb. 手術は無事に終わりました。手術は無事に終わりました。My daughter returned safely from her trip. 娘は無事に旅行から帰ってきました。娘は無事に旅行から帰ってきました。After the earthquake, I can't contact my family. I'm praying for their safety. This means I'm praying and I hope that nothing bad happens to them. They are safe. They don't have any injuries and anything. The verb to contact or to get in touch. 連絡します。And I can contact. 連絡できます。I can't contact. 連絡できません。地震の後、家族に連絡できません。地震の後、家族に連絡できません。家族の無事。家族の無事を祈っています。地震の後、家族に連絡できません。家族の無事を祈っています。I'm glad you are safe. 無事でよかったです。無事でよかったです。無事でよかった。Here I use the particle で。It's because the first sentence 無事です。And the second よかったです。And connecting these two sentences 無事でよかったです。Now a quiz time with 3 translations into Japanese using 無事 or 安全。1番目 Is it safe here? 2番目 The event ended safely without any incidents. Okay. The event イベント3番目最後です。This place is dangerous. So please go to the safe place immediately. I hope now you can distinguish when you have to use Anzen and when you have to use Buji. Now in the last part of this video,
I'm gonna talk only in Japanese, explaining a little bit about this. So this is for more advanced students, or also just to get accustomed to the hearing. If you liked this video, please don't forget to give me a like, and if you didn't subscribe my channel yet, please do it too. And if you can share my videos with your friends, you will help me a lot. いかがでしたか？今日は安全と無事、この2つの使い方を勉強しました。2つともとても似ているけれど、でも違う時に使うんです。安全というのは危険がなくて安心できるということです。その反面、無事、これは漢字でもわかるようにないこと、何もないこと。だから例えば事故とか怪我とかそういうことがないこと。そして普段と変わりがないこと。普段のように平穏な生活、そういうことが無事。または何か悪いことが起きた後、その悪いことっていうのは例えば地震とか津波とか火事、そういうその後に大丈夫であることっていうのは別に病気でもないし死んじゃったわけでもない、そういう時に無事と言います。このビデオではこれら安全と無事、この2つを使ったたくさんの例文を挙げてきましたから、多分もう使い方がよく分かったと思います。このビデオが役に立ったなと思ってくださったら、ぜひいいねボタンとチャンネル登録も忘れないでお願いいたします。そして私のビデオをお友達に紹介してくださったらとても助かります。お願いします。このように私のチャンネルでは日本語を分かりやすく少しずつレベルアップしながら教えていっています。ですからあまりストレスを感じないで少しずつ上手になっていくと思いますよ。ではまた次のビデオでお会いできるのをとても楽しみにしています。絶対に来てくださいね。じゃあね、バイバイ。またね。